Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Borlangso Sar-e Tisso arong arat atum thurpaksi tovar kachepan asai kedengpo. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Borlangso Sar-e Tisso arong arat atum thurpaksi Paipai niphai 10 arni methang arong atovar kacheselampon. Alanglitum kachethanpon ateng tangte alanglitum arong ke ningkan 50 ta dolo. Seta sorkar atum tovar aphuthak thangnat kerappon avelang. Election aphrang aphrang ahut lote non kacharibom BJP sorkar atum ta election nangpahainon, haidetlo tangte tovar nangselampipo pu kechak onglo. Seta haidet aphi ingsamri titi pusi lamthe chepaklangpon. Bonta Borlangso Borpung arat atum ke kaike si kachehelat nang. Keso ke-un-e kachepon punon hithi borva bepar beha kachoklem atum pusita laso atovarlo. Tovar kememe ajok penang an kesung chetong nanglo. Lasi prapjin pen Chokihola pen Borlangso Borpung Tarapung atovar nangselampi vek nangji pusi Karbi Anglong Autonomous Council mate Team Karbi Anglong atum aphan Sar-e Tisso arong arat atum pen choningripon. Lasi angton pen alam alanglitum pen le arjupon lonang. Nilip Chokihola pen Arwan Teron report, Karbi Anglong News Channel. Pini nanglitum labangso tovar kacheselam ponsi thekpon longlo. Si nanglitum labangso arong kedo ke ningkan ko-an pen tong kedo tanglo ne diho? Ladak nelitum Borlangso Sar-e Tisso arong ke ningkan 50 lo sa. Tame sorkar pen nanglitum aphan kopine ke apdolo ma tovar aphuthak abang ke? La tovar aphuthak ke avelang bon sir, mane ne la ningkan 50 lo dak nelitum Sar-e Tisso arong ke sitame nonpu arni ta labangso tovar nangke-otji puke arjulong bom sir, nonpu ta lapusi nelitum rong pensi klem bom la. Borpung Tarapung atovar aphan arleng kethe atum ba sorkar so bonaipo pusi aphong aphong long-ik, aphong phongni phongthom dolo, lasi laso aphuthak nanglitum ko-an chihok lapen ko-an chihoklo? Oh, nelitum labang ke nong-ik somlo. Borpung Borlangso kedam kevang atovar Delong ta nangdonpipo lapen tovar sitame nangbonaipo pu ko-an nelitum la Borpung Borlangso arat ke nelitum ko-an ne ning aronglo. Sitame nonpu arni sitame lapusi nelitum methang methang si arong arong pensi lapu chiklem bomlang pusi dam bomlo. Tangte la election nangle pu dokdo ahut la campaign kevang vang ahut nanglitum aphan kopisi kechak pi kangkang la? La campaign kevang ke lapu la nangkechak kang abang ke la Borpung Borlangso labangso tovar nangbonaipipo, anpar abang ke current nangpipo, lapusonsi nangchak kangkanglo, lapusi nelitum ta vote tame pusi pidun bomlo, pahaidun bomlo. Non abang ke current ta ave, lapen tovar sitame selamle, lasonlo bodi. Lasonsi theklonglo non jong ke. Tangte non kevangji nanglitum Karbi Anglong Autonomous Council ma tangte Team Karbi Anglong aphan kopisi kachiningri kangtunglo? Nelitum kachiningri kangtung ke lalo, je nelitum la tovar aphuthak abang lapen Delong abang ke prapjin pen nangselam pite pulo, mane la Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan sitame nelitum kachiningri dam abang ke lalo. Athe nelitum sodet un-edet pulote nelitum hospital sitame ketebokhet ave, lapen la tovar kave ajoine phan pen kechepon lason ta do, lasi nelitum kesung thektik, lasi laso tovar abang ke prapjin pen nangklempi asonte lapuson jalo jo. Sorkar pen labangso tovar selam aphan pini pini lapu nangpi do ma, mate nanglitum methang ajakong pensi lapu cheklem bomlo? Ave labang ke. Nelitum methang ajakong pensi pu, mane sa so kejun aphan ta pen pu pharo isi, edon pen pu pharo isi chirungpo, lapusonsi nelitum sa kejun pini aphan ta lasonsi nelitum chepathikpo. Tangte kedamtang arni Borpung lapen dak Chokihola an kevang kedam atovar selam ponpo pusi long-e block office adung along som ponlo, lasi labangso aphuthak nanglitum ko-an ning thelo, klem ponji pu aning kethe do ma? Klem ponji ason nama, nangning, mane nanglitum ning kethe do ma? Klem ponji pu ke nelitum ning kethe ke dolo. Sita nonpu arni ta lapusi dobomlang, ingsamri bomlang. Klem ponpo pusi alanglitum la Autonomous Council atum sitame ningje ponlo, sitame non pu arni tame lapusi ingsamri ason le. Dak nanglitum arong amen abang ke kopilo? Dak ke nelitum ke Borlangso Sar-et Tisso arong lo. Nelimen Robinson Tisso. Election det pen arleng ethe atum nangkahumri vang nangpon. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.